Nan dam cio hna maw? Nan kut kan tlaih hna. Tuzaan cu zumtu a fale thlacamnak kan Pathian nih a philh lo timi tlawmpal kan von in ruah tuah hna lai. Baibal Biakam Hlun chungah Ukkhat Samuel dal khat caang 20, ukkhat Samuel dal hnih caang 20 le caang khat chungah hin zeidah kan hmuh tiah cun Hannah kong a si. Hannah cu kan theih bantukin a nau inn kharpiakmi a si i fa hring kho loin a um. Mi nih fa hrin khawh lo ruangah zawmhtaih le thlanglam in a ummi nu si caah mitthli a tla i ngaihchia in a um lengmang tawn. Sihmanhsehlaw lungdong loin Bawipa sinah thla a cam ruangah khan Bawipa nih a thlacamnak kha a philhpiak lo ti kha kan hmuh. Fa a ngei kho lomi Hannah nih Pathian hmaiah a lungthin a bunghmi cu Pathian nih a philhpiak lo i fapa Samuel, cun fapa pathum le fanu pahnih a pek. Mah cucu Ukkhat Samuel dal hnih caang 20 le caang khatnak ah kan hmuh khawh. Kan van rel tuah hmanh lai. Cun Bawipa nih Hannah cu a vung ven i fa a pawi i fapa pathum le fanu pahnih a hrin hna. Cun ngakchiapate Samuel cu Bawipa hmaiah cun a ṭhang a ti. Zumtu a mi fale hna thlaza kan camnak khi kan Pathian nih a philh lo zia kha mah hi Hannah kong hin fiang tein hmuh khawh a si. Zei thil a ton paoh ah vuivai lo tein a ummi Josef cu Pathian nih a philh lo i Izipt ram zohkhenhtu le siangpahrang chang ah a cawisannak zong Genesis dal 40 le dal khat caang 40nak ah kan hmuh khawh. Josef zong kan theih bantukin a pa nih a unau le dang nakin a dawt deuhmi si caah unau le nih an thik i an huat tukmi a si caah unau le nih an tlaih i thah an timh. Hmanhsehlaw that loin ramdang miphun dang sinah an rak zuarmi pa a si. Harnak phun zikip a tuar i sihmanhsehlaw lungdong lo tein Bawipa aa tlaih zungzalmi a si caah donghnak ahcun Izipt ram siangpahrang nawlngeitu bik changtu dirhmun tiang a Pathian nih a cawisannak kong kha kan hmuh khawh. Mah nih hin a langhtermi cu lungdong loin Bawipa sin thlaza kan cam i Bawipa kan i bochan si ahcun Bawipa nih dirhmun sang ah a kan cawi khawh ve ti kha kan theih a hril ngaingaimi a si. A nu nih har lengmang in ka hrin caah tiah Ziba tiah min a sak. Har lengmang in a nu nih a hrinmi Ziba thlacamnak cu Pathian nih a philh lo i thluachuahnak a pek ti zong chanrelnak pakhatnak dal li caang kua caang hranak chungah hin kan hmuh khawh. Ka mitthli cu na thawl chungah na rawn hna, na cauk chungah na ṭial a si lo mei? Salm fung 50 le fung ruk caang riatnak. Pathian hmaiah mitthli tla in thil kan halmi hi Pathian nih a thawl chungah a rawn, a cauk chungah a ṭial. Biadang in kan chim a si ahcun Pathian nih a philh lo, aa cinken peng. Bawipa sinah mitthli he thlaza na camnak kha hawi dawt. Bawipa nih a philh sual ko dara tiah na ruah tawn men lai, a philh hrimhrim lo. A thawl chungah khan an khonpiak ee tiah Cathiang tiang kan hmuhmi a si. Cucaah cun lungdong loin Bawipa sin khan thla cam law Bawipa nih na thlacamnak kha ni nikhat caan caan khat ah cun an leh te ko lai. Ni nikhat khat ahcun Hannah, Joseph le Zibat bantukin Pathian nih a kan pek ve te lai. Cucaah lungdong lo tein Pathian hmaiah kan lungthin bungh rih ko hna u sih. Bawipa, kan i lawm tuk tuzan caan ah Hannah kong in siseh, Joseph kong in siseh, Jabez kong in siseh, Bawipa na bia tawite kan ngaihmi hi zumtu hna nitin kan nunnak ah kan nun lamhruai ṭhuttu ṭha siseh law thazaang thar kan petu lungdong loin nangmah le karhlang chintu kan si khawh nakhnga ding caah ka Pa nangmah tu ni thar tein thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko tiah lawmhnak he Jesuh min thla kan cam dawtu kan Pathian. Amen.